Гьанже тӀаде бачӀунеб нилъер Рамазан моцӀ. Гьеб буго кутакалда, гьаниб церерукӀал гӀишкъун, Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумру кьегин гьардолел рукӀун гӀадамал. Гьеб буго унго-унго хазина бакӀараб заман. Гьеб заманалъ рачӀа, диналъул вацал, гьадин тохлъун чӀего жо Аллагьасе руссине. КватӀун букӀунаро киданиги. Нилъее Аллагьас кутакалда МухӀаммадил умматалъул цӀакъ биялъ гьабун буго. Тавбу гьабурани, гьакъав чиясул мунагь чурулел руго. Тавбу бугин кколаха. Тавбу гьабуни, гьоборищин рекӀелъун тӀоба гьабиларун гьагъаб къайилъ руссаран чиясул мунагь чурулел руго Аллагьас. Жеги тӀакъулъи хӀатӀанани, гъосул гъол квешащинал жал лъикӀлъабилин хварилги руго Аллагьас. ГьедигӀан кӀудияб рахӀмат нилъее бугеб мехалъ, нилъ тухлъизе бегьилищ дов? ЦӀакъ тухго руго цо-цо гӀадамал. Гьанже гъоб тавбу гьабураб мехалъ чуриялъул цо гъоб нилъеца цо квешаб жоялда ругьунлъани гьаниги абуна, дуе гъоб цинги черх квезе захӀмалъунила, гъолда ругьунлъизе биччагила черхин абун. Гъолда ругьунлъараб черх, гъоб черх абураб жо нилъер тушман буго гъоб. Напсин абула гъолда черх. Нилъер бищун кӀудияб тушман буго гъоб. Гьагъалъ тӀамураб, гьагъалъ бокьараб жо гьабизе лъугьуна нилъер халкъ. Гьагъалъ бокьараб жо гьабуген, Аллагьас абулеб буго, гъолда бокьун гьабуген, дица малъараб гьабейин абун. Гьаб черхалъ бокьараб жо гьабиялда данде рагъ бей буго бищун кӀудияб гъазават. Цо чияс жо хъалиян жо цӀалеб батани, Аллагьасе гӀоло тезе яхӀалъ. Гьекъолеб жо гьекъолеб батанани, гьаб дица тела Аллагьасе гӀоло абун яхӀалъ. Гьале абула къварабу яхӀ, тӀаки къварабу яхӀ, гьаб бищун къварабу яхӀ, къвараб бакӀ гьаб. Дица бицунеб мисалалъе, Хунзахъа вукӀана гьобол Хоча МухӀаммад абун. Бицунеб буго гъосха. Жив щвана тӀоцеве ГӀасове, ЯгӀсубиясухъе. Цинги ас хъалиян цӀалеб букӀун буго, хъалиян цӀалеб жоги дуба къватӀиб бахчун тун букӀун буго. Гьанже кинаб жоги гьабун, таваджуги гьабун лъугӀараб маха, гъос гьикъулеб бугила жинда, МухӀаммад, дуца хъалиян цӀалищин абун. Гьереси бицине бежал цӀалин абун дица гъосда. Гьанже гӀенекка устарас абулеб гьелъухъ. Гьай, аман Аллагьилаха, МухӀаммад, жинцаги цӀалеб батун букӀаранищила гьеб, Аллагьасе гӀоло тезе. Гьекъолебги гьекъолеб батичӀила, МухӀаммад, жинца. Гьай, аман Аллагьила, гъобги гьекъолеб батун букӀаранищила жинца гъоб Аллагьасе гӀоло тезе. Нуца хӀисабе, Аллагьасе гӀоло гьекъолеб букӀинчӀев чиясин анищ кколеб буго, Аллагьасе гӀоло тезе гъоб жоялъ букӀун кириялъ урхъун. Нилъеги рес буго жакъа гъоб жо гьабизе, гьечӀищха? ЩибизегӀан телеб? Жакъа лъалареб метер уни гъуро араб махалъа, аман ахӀи, гьай, аманна дица гьаб щай гьабура, дома хошай течӀо, гьаб рекӀелъ щиб хайр унараб махалъ, гьеб бакӀалде щвезан течӀого, жакъад гьеб жолда, гьеб напсалде данде рагъ бай бищун кӀудияб гъазават буго гьеб. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дурава бищун ккужаб ва рикӀкӀадегун гӀемер гӀакъуй букун рачӀараб махалъ, гьанже нилъ руссанилаха гьитӀинаб гъазавалдасан кӀудияб гъазаваталдейин абун. АсхӀабзабаз гьикъулеб буго, гьеб гьалдаса кӀудияб гъазават щибилеб час аварагин абун. Гьалаб нилъер напсалда данде рагъ гьабизейила. Гъолъе бокьараб жо гьабичӀого, гъолданде яхӀалъ гъоб цинги, цо 40 къоялъ гӀаги, гъоб лъикӀ куцанани гъоб черх бачӀуна, ну дагьаб гӀаги гӀакъуба бихьичӀого Аллагьас нилъее доб алжан кьоларо. Гьеб гӀакъуба бихьизе ккола нилъеца, гьеб гъазават гьабизе ккола нилъеца.